Experten am Stammtisch. Dumm Gebabbel is gleich. Des kannsch awwer laut sage. Hoppla, un e bissel schneller. Der Zoff mit dem Ossi hat uns mindestens e halbe Stund gekoscht. Willi, des war awwer schun e harte Nummer, den Gockel iwwer de Zaun zu kicke, gell? Un trifft dann noch des Auto vun dem dämmische Ossi her. Des glaabt jo kenner, wann des jemand verzählt. Des kannsch awwer laut sage. Ich werd verrickt. Guck emol do vorne. Unsern Ossi in de Polizeikontroll. Meister, da sind se, da sind die Attentäter, die mir den vergoldeten Gockel auf mein Auto geworfen haben. Polizeimann, machen Sie sich nix draus. Den Scheißdreck verzählt er schun de halbe Tag. Wachtmeister, sehen Sie sich den Kindersitz an. Da liegt der verbrannte Bräuler. Sieht net emol schlecht aus, so Auto, ne? Ja, wo mer vun der kaputte Scheib mol absieht. Ach, guck emol nei ins Auto. De Ossi hat sei Kind dabei im Kindersitz. Oh, wie lieb. Mit so ene fettige Bärcher un ene kleine Ärmcher. Wo hat's noch kenns? Is es e Mädel oder e Bu? Do muss awwer ach en Afrikaner mit dabei gewese sei. Des Kind is nämlich ziemlich dunkel. Wenn Sie jetzt nicht still sind, zeige ich Sie an wegen Beleidigung. Herr Wachtmeister, muss ich mir das gefallen lassen von den Banausen? Sag emol, wie redsch denn du mit uns? Bisch du vollgsoffe? Polizeimann, an Ehrer Stell deet ich den Hanax mol blose losse. Nüchtern kann's dann nimmi sei, wo mer schun e verkohltes Hinkel im Auto spaziere fahrt. Hopp, Männer, weiter geht's. Mir hän wege dem Volldepp schun genug Zeit verlore. Oh, schlecht, Paul. Auf zu de Traudel. Auf gar keinen Fall werd ich in das Röhrchen pusten. Willi, do siehsch du mol, was mer aarichte kann, wo mer e Hinkel iwwer de Zaun kickt. Kann jo net wisse, dass de dappische Ossi grad in dem Moment am Haus vorbeifahrt. Also, jetzt misse mer en awwer ach mol in Schutz nemme, ne? Desmol kann er wirklich nix dezu. Nee, er war halt nur im falsche Moment am falsche Ort. Mann, hab ich jetzt en Dorscht. Ich seh se schun vor mer. In eisgekielte Gläser. Drei Schorle, zwee Korze un e Bluna. Experten am Stammtisch. Dumm Gebabbel is gleich. Des kannsch awwer laut sage.